Hola, buenos días. El día de hoy vamos a ver la clase de los sonidos de los animalitos y también la secuencia de los cuentos. ¿De qué va a tratar? Pues de que aprendas a identificar el sonido y lo relaciones con alguna imagen según el animalito del que se está hablando. Aquí vamos a jugar a la lotería, vamos a leer cuentos, vamos a escuchar cuentos para que te quede más claro el tema. A continuación te voy a mostrar algunas imágenes de animalitos domésticos y tú me vas a ir diciendo el sonido si es que ya los conoces. Y si no, yo te voy a ir ayudando. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar a los animales. Vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el perro. Vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la vaca. Vamos a escucharla tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el borrego. Vamos a escucharlo tú y yo. Cómo hace la gallina. Vamos a escucharla tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el pato. Vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el elefante. Vamos a escucharlo tú y yo. Cómo hace el puerco. Vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el gato. Vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el caballo. Vamos a escucharlo tú y yo. Finalmente vamos a jugar a la lotería de animalitos, en donde yo te voy a ir haciendo el sonido y tú vas a irlo identificando si es que tienes el animalito. Espero te haya gustado la actividad y identificado el sonido de los animalitos. ¡Hasta luego!